Nej tom ua tsi os? Khawb nas na. Muaj nas nyob hauv lawv khawb nas tiag tiag. Rauv taws ntsawj na. Yog neb ua li no ces tsis tawm pem os, tus nas nyob hauv os. Yog neb khawb nas no tuaj mas tus nas thiaj tawm pem os. Pem lam cuaj xwb. Ua cas tus twb tawm yog nyob hauv na. Tuaj thaij nas tsis tuaj thaij nas na. Noj ncuav, tus puab loj tiag, loj tiag li lub ncuav no. Tab tom zoo nas, khawb nas tas zoo. Muab cov muv los. Ces yeej muaj cov yeej ntiav no na. Tej no no mas nas nyob. No ces no xwb. Mloog. Lub no yog lub no tuaj no tuaj no. Tsis tau li os, tab sis mas yog khawb mus ces khawb mus tw kev ces ceev faj nws tawm tuaj na. Nws tw kev os. Tsis muaj qhov tsis cov nas na. Lub pem toj. Mus tod mus nrad tsis mus pem lub qhov. Nws twb los pem no no, lub no nws tuaj no tuaj no. Mab qus khawb nas. Nws yog nej ntawm koj. Khawb nas no yog nqa thaij khawb nas thaij qhwv. Tsis ua no ib pliag thaum twg yog laib. Ib yam li sab tod tej tod tsis muaj. Tsis hais nas, tod tej tod tsis muaj. Tsis khwv ne. Txais thiab qhov me ntawm koj. Cov xuab tsis nqa tuaj los? Ntxim yuav nyob. Nyob qhov pem mas ntxim nyob ntag, du du. Tsam nas tseem tab laj li tus tsis hais lawm xwb. Los txog na cas tiam sis muab nas khawb tas. Hnub no tab laj ciam teb yom. Teb no na. Nas mus muag nrad lauj. Khoom na. Coj nas mus muag nrad mog. Khoom thiab. Koj lub maib ua cas no thiab? Pem los, koj peb miv. Pob li, pob tw los. Koj muab tus no tso no kom los txog kom siab tsawv no mas. Ces koj rauv kom siab kom ntev thiab no tau, ntev los puag nram hav zog no tau. Koj rauv tau no ntau kom tau pab tau ntau, koj rauv tau ib yam no. Ntau ib pliag ces koj muab cov qhov txhawm kom tas. Ces lub qhov txawm pem, tsis zoo rau koj mus khawb ib qho tau, khawb ib qho koj mus kom zoo rau koj mas ntsa mas. Lub qhov ces koj rauv tau. Nas tawm tuaj hauv qhov, lub qhov tuaj nrad tuaj. Neb twb khawb pem qhov tswm los yog? Tab tom piav txog ua nas. Lub kuv qhov ncuav los. Kom laib ntais tus ciaj ciaj coj mus rau tso khiav ua caum. Tab sis mas khib tag hlua thiab los. Tsis khib li, tso mab ua caum. Lub twg os? Lub nrad os. Tsis mas roob tua tiag. Ua lub qhov no tuaj yog. Lub pem no tw los yog? Ceev ceev os, rooj teb no tsis ceev heev, rooj teb na. Muab av muab nploog na yom, yom, es kom av su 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 na yom, es thiaj pom yom. Yog lub qhov los yog qhov loj muaj txog 30 tawm tua, tuaj zaum kheb peb thaum kab ntuag, kab teeb tej no qhov muag dab vog dab vog. Pom pom mab qus pawg lug tej no. Khawb puag pem no los, pem tus mab qus pem no. Mab qus no rauv taws pem no tab sis mas qhov ntsaub lawm. Khawb peb yuav tshuab pas taws tab sis mas nws, tshuab pas taws tab sis mas nws nqis hav lawm. Puas yog? Puas txog? Peb khawb los no puag nrad no. Paj taws puas ncho yom? Puas yog? Nws kuv tias yog neb siab ntev no tawm tiag. Ne, paj taws twb ncho ne. Ub, yog neb ua zoo tawm plaws ces xav xav xwb no li na. Ib qho yuav tawm qhov no, yuav tsum nrad tuaj na. Saib nram tej qab nrad thiab. Txiav lub pas ntws pem tuaj ha los yog ntws nram no ha. Ceev faj. Sib ntaus nyob no. Tsis muaj nas hauv li kuv hais ho yog ntawd na. Tshum, tus pas, txiav tus pas tshum seb. Puas hnov zoo. Peb tsis qha pem na. Khawb saib na. No no pab mab qus no yoo tshaib tag kis no thiab. Tus no yog tus poj, tus pem no tus laus thiab. Tsam nws muaj qhov ncauj pem toj pem ze pem toj pem thiab. Saib koj seb muaj fais dees. No rau siab khawb kiag lawm. Xa xa thiab. Yog nyob nyob lub seb puas muaj qhov tawm lub ze no mus. Yog nyiaj ces nyiaj. Lub koj tsis muaj li os, lub koj tsis tuaj pem neb. Tij Mim tab tom nug tias nas mus twg lawm. Tag kis no nws mus tab laj los mus ntxov tej zaum los na. Koj no tsis yuav tsi? Dag luaj koj nco mov puab sav. Thib no los tso phab ej zeb khawb seb puas pom nas. Neb tias paj taws tsis txog, txog tshaj plaws. Nws hnov paj taws kiag no ces nws raws tuaj li. Raws tuaj ib pliag nws tuaj txog ntawm ncauj qhov ces nws twb tuaj hnia ntawd. Txhais ntawd mas tsum muaj xwb mas twb npaj pom no xwb na. Tej zaum nws tseem tawm mus tab laj. Tab laj. Ces tej tuaj sib chwv xwb xa thooj av koj nkoj hlo los. Thov me ntsis li nkawd twb mus kov kov lawm tseem cuab tom no mas mus ib kem huam twg no. Kem pem no. Peb seb puas pom na. Thaum xub khawb kuj qhov twg tag ntshe nas tawm lawm. Tej nws tab laj tej nws los. Pem xwm qha na. Ces tej zaum ib pliag peb mus ntshaw ib tug nas kos peb mus khawb na peb mam thaij nej saib na. Peb yog nqis hauv no puag hauv tso.